Shemai, Esther dwi'n dod o Hwngari yn yr wreiddiol, ond dwi'n byw ym Mhrydain ers 1992 ac yng Nghardiff ers tua 6 mlynedd. Cyn i fi symud i Gymru, do'n i ddim yn gwybod dim byd am Gymru. Ac roedd dim ond ar ôl i fi symud yma sylweddolais i roedd cymaint o hanes pwysig ac diwylliant, cerddoriaeth, balchder yn yr iaith. Ac roedd rhaid i fi dechrau dysgu Cymraeg. Mae dysgu Cymraeg yn ffordd i ddysgu mwy am pethau fel hanes ac y pobl Cymru. A dwi'n mwynhau iawn. Dwi'n gallu siarad nawr digon i get by gyda Wenglish. Ac hoffwn i ddefnyddio mwy Cymraeg yn yr gwaith. Ond bydd rhaid i chi fod yn amyneddgar gyda fi.